Emang bener ya, namanya jodoh mah kagak kemana. Lu kira-kira lain, badan segede gelebek begini lu makin naik mobil segini. Hah? Gila lu. Mana sih bang? Hah? Muntah. Hah? Muntah? Bel, lu tolongin apa ini anak gua udah kita duduk-duduk aku Bel. Tolongin anak gua ini kenapa? Oh, dandan si Maimunah hamil lagi. Bagi yang belum subscribe, tekan tombol subscribe-nya, kemudian tekan loncengnya, lalu pilih jempol ke atas dan bagikan ke media sosial. Setelah nonton, jangan lupa kasih komentar yang sopan ya. Tutup dulu nih warung lah. Mau kondangan kan kita ini. Tapi ngomong-ngomong kondangan sama siapa ya? Masa iya kita kondangan dewek-dewek? Sama siapa ya? Iyalah, kondangan kagak ada temennya ini ya. Siapa ya kondangannya ya? Ada Bang Kubil tuh. Ajak kondangan ah, siapa tahu dia mau kali ya. Kubil. Widih. Mana itu Bang? Lagi pengen nyari makan sih. Yalah Bang, ikut aja Bang ya kondangan Bang yuk. Laper gua nih udah lemes. Oh, ya, kita makan tempat kondangan Bang Kubil. Ah malu lah. Kondangan kagak numpang makan. Udah main amplopin, tenang aja gampang Bang. Yang penting daripada aja dewek-dewek ini Bang kondangan malu sendirian aja. Kalau udah cakep banget ini tuh lihat Bang. Udah bawa tas ya udah cakep banget ini. Masa iya lo kayak mau kondangan ini dewek-dewek. Tuh ngomong-ngomong spray siapa lu pakai? Buset Bang, ini mau beli di sono no, pasarnya no jauh yang naik kereta. Buset. Lah. Ayo ikut aja kondangan. Ini udah rapi banget tuh, udah tuh. Mau lihat kok Bang yang udah behenol bener ini. Ayo. Ah, elah lu rapi ya gua pakai baju begini. Iya Bang bener. Dulu ya tunggu sini nih ada nih baju abangnya nih, celana nih cakep banget dah pokoknya buat Bang Kubil mah dulu. Lah lu mau kemana? Gua mau ambil celana dulu. Ambil celana. Udah nih Bang, ayo pakai nih, ayo cepetan apa ikut aja kondangan mau salin dulu ya. Bang, celana aja. Ini gua pakai nih. Iya, udah sono cepetan pakai dulu, ilah. Baru komen. Orang cakep banget itu celana, pada kita dewek-dewek ini kondangan. Sendirian kagak ada temennya. Emang bener ya, namanya jodoh mah kagak kemana. Gue tiap gue butuh Bang Kubil nongol. Apa bener kali jodoh gue ya Bang Kubil? Elah dah, elah dah, elah dah. Gue demen banget kalau Bang Kubil jodoh gue ya. Elah. Senang banget. Woi, kira-kira aku masih pakai baju begini. Lihat-lihat ini. Lah, kenapa Bang? Keren Bang. Lu lagi suwe lu. Ahu. Keren Bang, ganteng. Wah sialan lu. Lu ngomong-ngomong yang bener lu ini lu. Lu ganteng Bang, begitu tuh celananya robek-robek kayak yang anak band-band itu Bang, yang di TV. Tahu bumenyan. Bang, orang ganteng banget. Udah ya lah, ikut aja kondangan. Ogah, apa-apaan gua begini? Tuh malu gua kalau begini celana mah. Katanya mau makan. Kalau makan, ayo ikut aja kondangan makan enak-enak Bang. Ayo udah coba ada semur jengkol, tuh coba ada sayur asem, ikan teri. Ayo coba dulu napa. Ikut aja kondangan, tuh begini udah ganteng banget lah, ayo lah ah. Makin lama lagi pengen makan juga. Lu jauh amat sih kondangan. Deket banget, dikit lagi dulu nih. Udah lapar gua nih. Ini yang buka ini, ayo juga lapar nih dulu apa nih. Ciki enak banget Bang ini. Ini ya sampai lumayan ya nyampe tempat kondangan mah Bang, nyobain dulu apa. Tuh. Nah, ya kan? Kalau gua ini pernah kagak ada Bang. Nah, yang sono kan ganjel perut sama nasi. Lu makan mulu lagi. Dulu Bang. Ini kayaknya palanya apa ya? Kuyang-kuyang begitu bagaimana ya? Apa ya? Dulu Bang. Lah lu ngapa? Rasanya mau pingsan ini Bang lama-lama Lu Bang. pingsan lagi sampai mau gotong. Aduh Bang, palanya puyeng banget ini habisnya. Bagaimana ini ya tempat undangannya ya? Lah ngapa emang lu? Tahu ini puyeng banget ini mah rasanya ya. Ada racunnya kali tuh. Ya ilok Bang, orang ciki sih iyok beracun. Buset. Iya Bang ya, aduh perutnya enak banget ini Bang, mual banget ini. Perut aja Bang. Bang, ini ngapa ya perut aja enak banget ini Bang ya. Elah Bang, elus-elus apa Bang? Las elus, las elus, las elus, las elus, las elus, las elus. Enak banget ini Bang. Udah jangan ah. Ini Bang ya elah Bang, gendong ke Bang, ya lemes ini Bang. Oh, gendong, oh, gendong, oh, gendong. Ya Bang, lemes banget ini Bang. Ya elah, kalau ya pingsan di jalanan bagaimana Bang? Kok gendong sih? Ya iyalah Bang, Kayaknya udah pulang aja ke rumah dah, kagak jadi kondangan dah bang dah. Gua seret mau. Nah, itu dah kalau pingsan bagaimana ini bang? Lemes banget mana pala. Ada apaan, Bel? Ah, tahu ini Lai. Nah, kenapa itu dia? Katanya puyeng, muntah uger barusan. Puyeng, muntah. Enak banget ini Buset, bang, gua ada motor. Motor gimana bawanya? Mobil. Mobil. Iya. Ambil lagi dah sono. Udah, kalau gitu gua ambil dah. Cepetan. Bang udah gendong aja, Pak Bang, gendong belakang ki ayam. Gendong belakang bikin motor soek. Nggak kira-kira nih orang. Aduh, pingsan juga dah ini mah ayam bang. Bang, kenapa sih? Ini mobilnya, Bel. Mobil apaan? Ini doang, Bel. Wah, dasar PA lu bener-bener. Lu kira-kira Lai, badan segede gelebek begini lu makin naik mobil segini. Hah, gila lu. Nggak apa-apa, daripada kasihan itu. Lu yang dorong, gua si Oga. Udah bang, apa-apa deh bang, jalan deh bang lah daripada ya pingsan di jalanan, abang nggak mau gendong. Jalan kayak tega. Gimana sih bang? Pengen dorong. Lu dorong, Bel. Lu dorong dong. Woi, Bel, dorong dong lu, Bel. Lah ini nggak ngeliat lu lagi gua dorong. Ini kan cewek lu, Bel. Dorong, Enak Bel. aja lu cewek gua. Bel, ini apa ini? Aduh, Bel, ayo Bel, dorong dong, Bel. Aduh, jalan apa sendiri? Bang Putih tolongin apa ini aku aja lemes banget ya bang Kecil ya. Tuh kan kebalik Lai, lu sih Lai. Bang, kenapa sih ini bang? Buset sama cewek lu. Tolong aku bang Bil ya gila deh romannya. Buset, sombong banyak. Gendong biji mata lu soek. Lah, anak gua kenapa itu? Gua Bel, anak gua lu apain, Bel? Bel, anak gua lu apain, Bel? Itu, si Maimunah lemes banget, Mai. Lu apain, Bel? Si Maimunah. Kagak ada apa-apain. Lu jangan bohong, Bel. Hei, kagak ada apa-apain. Ini tuh lemes banget, Bel. Bel. Gua kagak apa-apain, enak aja. Sampai, anak gua kenapa diapain? Lah, saya kagak tahu kok. Sampai-sampai gua yang tembak lagi sini, nenek. Kenapa ini si Maimunah? Lah, saya kagak tahu kok. Kalau masalah situ mah. Dah, saya pergi aja dah. Lu mau kemana? Woi. Oke, gila doangan. Ini kenapa, Bil? Anak gua diapain gua, Bil? Apa lemes Tadi begini, Bil? muntah-muntah, palanya puyeng. Gak tahu tuh, muntah uger dari tadi. Bel, Bel, lu tolongin apa ini anak gua udah kita duduk-duduk, Bel. Tolongin anak gua ini kenapa? Bel, lu gotong apa, Bel? Bantuin. Ini Potong kenapa lagi, ini si Maimunah, gelindingin Bel? aja mendingan. Ya ampun, Bil. Tolongin Bil, si Maimunah kenapa ini, Bel? Si Maimunah, Bil. Anak gua kenapa, Bil? Ya beberekan muka lah tambah puyeng. Lu emang kenapa? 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 Muntah uger barusan di sono. Emang ngapain, Bil? Lu jahat banget, Bil. Kok jahat sih? Dia barusan mau ngajak saya kondangan. Anak gua ini kenapa? Muntah. Hah? Muntah? Hah? Muntah? Hah? Muntah? Ngapain, Bel? Masa, Bil? Muntah-muntah dari tadi. Wah si Maimunah apa ini? Iya ini dia lemes banget dari tadi nih dibawa sama si Kubil kemana kita? Oh, jangan-jangan si Maimunah hamil lagi. Ih, Masya Allah Bil, emang bener lu hamilin si Maimunah Bil? Pegang aja kagak. Lu jangan bohong lu Bil. kok ajak kawin aja kok, beneran kok. Ajak kawin, enak aja kalau ngomong. Siapa yang berbuat dong, salahin. Kubil, lu mau kemana? Bodoh amat. Kok dia kabur? Ayo kok kita kejar kok, cepetan kok. Kubil, lu mau kemana Kubil? Ya Allahnya, emang apa ditinggal sendiri sih nya? Entar kalau ya pingsan di sini. Buset, malah gue ditinggal kabur. Bagaimana ini urusannya? Udah kok, cepetan kok, si Kubil kita cari kok. Cepetan ntar dia kabur lagi. Iya juga ya. Iya, bukannya apa po, si Maimunah kan udah hamil. Ntar kalau tetangga pada denger, ntar dia omongin anak empo yang enggak, kalau udah bunting. Ayo cepetan cari. Ya kita cari si Kubil kemana si Kubil ya? Kubil. Buset dah. Gua tahu kagak tunturungannya. Gua suruh tanggung jawab. Buset, kenapa jadi kondangan? Perut lapar ini, pergi banget rumahnya kakak krikik aja. Aduh. Nasib, jelek amat ini. Lah, kok, tuh, si Kubil kok. Lah iya itu si Kubil aja bener-bener kita. Iya itu Bil, Bil. Lu Lu ngapain sih? Lu ngambilin si Maimunah ya? Lu ngambilin si Maimunah ya? Lu lagi ngapain sih? Ngedorong-dorongan begini. Udah hamil sama lu. Pokoknya gua nggak mau lu tanggung jawab ya si Maimunah hamil. Cepetan kok. Ngapa sih, Mak? Kawinin aja po si Maimunah. Ah, Bil, si Maimunah hamil sama Maimunah. Bel, si Maimunah hamil. Ya, berisik banget ya, ilah. Ya, jangan suka nuduh-nuduh orang sembarangan. Empo juga sama. Ada buktinya nggak dia saya hamilin? Kan dia muntah mulu ini. Emang kalau orang muntah hamil? Lah kali. Empo aja makan permen kebanyakan kalau gue mau muntah. Lu jangan bohong. Oh jangan bohong sih, Nya. Nya lihatnya sendiri. Kan tadi sama lu jalannya si Maimunah. Jalan memang sama saya, Nya. Dari tadi juga emang udah begitu. Si Samlai lebih tahu. Coba lu tanya si Samlai. Lu telepon sana. Ya udah bener lu kawin aja, Bebe. Ini lagi sama ini kawin. Tadi dulu. Iya, lu telepon si Samlai, lu telepon si Samlai sekarang. Coba bener apa bohong si Samlai? Udah bunting. Emang bener nih si Kubil mah. Anak udah hamil juga nih, malu gua sama tetangga. Bodoh amat. Emang segitu badannya. Udah sana lu telepon cepetan. Udah Maimunah lu hamil kan, Maimunah, Mai. Ya ilahnya, emangnya tahu apa? Siapa tahu cuma masuk anginnya. Mai, lu jangan bohong. Wah, Kubil ada-ada aja lagi tuh orang. Lah, HP gua bunyi nih. Siapa yang nelpon nih? Kubil. Halo, iya Bel. Lai, Samlai. Ada apa Bel? Buset dah. Apaan lagi nih? Ke rumah si Maimunah nih. Ya, Wang Catun. Ya. Lu beliin gua tespek sekalian ya. Makan dari kemarin ya ini. Lu beliin gua tespek. Hamil ini mah kali Mai, hamil. Lu cepetan lu telepon si Samlai. Udah, diem po, yang berisik. Ini lagi saya telepon Samlai. Dari tadi lu ngomong doang, tapi ya kalau bertelepon-telepon. Udah Bel, cepetan lu telepon. Udah diem dulu nya. Lu juga sama po, diem-diem. Lai, kesini Lai. Tadi lu mau nelpon si Samlai, tapi nya kagak diangkat-angkat. Ini lagi nelpon, biji. Oh, kalau lu emang kagak mau tanggung jawab lu. Oh, no. Udah cepetan. Lai. Lu kesini, bawa tespek, Udah Lai. kawinin aja lah si Maimunah, lu kawinin aja. Dah, berisik banget bacotnya. Kayak bajai, ompreng. Ih, ampun. Orang udah hamil. Kentut. Udah cepetan, Udah Lai, bawa tespek sekalian lah ya. Ya. Aduh, beli tespek di mana lagi si Kubil nih? Ada-ada aja lagi. Bingung nih belinya nih. Duh, beli di mana gue ya? Kono kali ada lah. Katanya nya nggak mau tahu, lu harus ngawinin si Maimunah. Bu, misi Bu. Ada tespek nggak ya? Nggak ada, di sini nggak ada tespek. Oh nggak ada ya Bu? Oh iya dah, maaf Bu ya. Iya. Kirain ada kali. Ya kawin gimana sih Nya? Dia udah hamil. Aduh, nih tespek. Aduh, ribet gua puyeng nyarinya tuh. Udah dah, gua mau ngurusin ayam gua dulu bentar. Buset, suwe lu, weh. Tungguin gua, Lai. Suwe lu, Lai. Nih Nya, nih, tespek. Coba lihat, Nih cek. coba lu pakai Mai. Kalau lu hamil apa kagak Mai? Ini apaan sih Nya? Bagaimana cara makainya Nya? Ayo coba yuk kita ke dalam dulu yuk. Kita ke dalam yuk. Ayo kita ke dalam kita pakai yuk. Ah, begitu aja kagak tahu. Ora bener. Tinggal di mana sih? Gunung kali. Pok, lain kali jangan begitu. Tanya dulu kebenarannya. Kan dia lagi muntah-muntah itu pusing palanya, kalau bukan hamil ngapa? Ya bisa aja dia nggak punya duit, puyeng. Mau kondangan nggak punya duit. Kan diajak sama elu pergi kondangan itu. Tuh, masuk angin kali. Pulang-pulang muntah sama Embuh amat. pusing. Makanya apa ya bilang juga. Nih itu ay kagak hamilnya, cuma masuk angin doang. Nay lagi diet kagak makan. Oh, nah, dengerin. Anaknya lagi diet. Maaf dah Bil, nya maaf dah, minta maaf ya Bil, nya nggak tahu. Bukannya apa saya bilang, dia paling masuk angin, orang kagak makan. Empok sih doanya ngompol-ngompolin mulu, anak saya sangka hamil, orang hamil juga kagak. Lah kok saya disalahin? Ayo Tahu. pulang aja lah. Lah, kemana itu si Empok? Ah, dasar. Empok mah kagak jelas. Sebenarnya. Lah nya kan nggak tahu. Kata si Empok, katanya lu hamil. Ya doang sih, nya kagak nanya dulu, orang nggak tanya-tanya dulu ya, orang kayak masuk angin gara-gara kayak kagak makan semalam. Ininya ayah. Makanya jangan muntah-muntah, kalau masuk angin tuh langsung dikerik. Suwe. Main nyuruh kawin aja, lihat dulu kebenarannya. Main kawin aja, kata gua kucing. Untung aja ada tespek. Selaku, Semuanya berbagai kubil. Si kubil omongannya sebakul. Si baba mukanya lempeng. Si baba sering dikadalin. Si kubil jadi biang kerok. Sebakul.